Intuitions versus formulas. สัญชาตญาณกับสูตร Paul Meehl was a strange and wonderful character, and one of the most versatile psychologists of the 20th century. เป็นตัวละครที่แปลกและมหัศจรรย์และเป็นหนึ่งในนักจิตวิทยาที่เก่งกาจที่สุดแห่งศตวรรษที่ 20 Among the departments in which he had faculty appointments at the University of Minnesota were psychology, law, psychiatry, neurology, and philosophy. He also wrote on ในบรรดา religion, แผนกต่าง political ๆที่เขา science, ได้รับ and การแต่ learning งตั้ in งจาก rags. คณะที่มหาวิทยาลัยมินนิโซตาได้แก่จิตวิทยากฎหมายจิตเวชศาสตร์ประสาทวิทยาและปรัชญาเขายังเขียนเกี่ยวกับศาสนารัฐศาสตร์และการเรียนรู้ในหนูด้วย A statistically sophisticated researcher and a fierce critic of empty claims in clinical psychology, Meehl was also a practicing psychoanalyst. นักวิจัยที่มีความซับซ้อนทางสถิติและนักวิจารณ์ที่ดุเดือดเกี่ยวกับการอ้างสิทธิที่ว่างเปล่าในมื้ออาหารจิตวิทยาคลินิกก็เป็นนักจิตวิเคราะห์ที่ฝึกฝนเช่นกัน He wrote thoughtful essays on the philosophical foundations of psychological research that I almost memorized while I was a graduate student. เขาเขียนเรียงความที่รอบคอบเกี่ยวกับรากฐานทางปรัชญาของการวิจัยทางจิตวิทยาที่ฉันเกือบจะจำได้ในขณะที่ฉันเป็นนักศึกษาปริญญาโท I never met Meehl, but he was one of my heroes from the time I read his Clinical versus Statistical Prediction, a theoretical analysis and a review of the evidence. ฉันไม่เคยพบมื้ออาหารแต่เขาเป็นหนึ่งในฮีโร่ของฉันตั้งแต่ฉันอ่านคำทำนายทางคลินิกกับการคาดการณ์ทางสถิติการวิเคราะห์เชิงทฤษฎีและการทบทวนหลักฐาน In the slim volume that he later called My Disturbing Little Book. ในปริมาณที่บางเฉียบซึ่งต่อมาเขาเรียกว่าหนังสือเล่มเล็กที่รบกวนจิตใจของฉัน Meehl reviewed the results of 20 studies that had analyzed whether clinical predictions based on the subjective impressions of trained professionals were more accurate than statistical predictions made by combining a few scores or ratings. มื้ออาหารทบทวนผลการศึกษา 20 ชิ้นที่วิเคราะห์ว่าการคาดคะเนทางคลินิกโดยอิงจากความประทับใจส่วนตัวของผู้เชี่ยวชาญที่ผ่านการฝึกอบรมซึ่งมีความแม่นยำมากกว่าการคาดการณ์ทางสถิติโดยการรวมคะแนนหรือการให้คะแนน 2-3 คะแนน According to a rule. In a typical study, trained counselors predicted the grades of freshmen at the end of the school year. The counselors ในการ interviewed ศึกษา each ทั่วไป student for ที่ปรึกษา 45 ที่ผ่านการฝึก minutes. อบรมทำนายผลการเรียนของนักศึกษาใหม่เมื่อสิ้นปีการศึกษาที่ปรึกษาสัมภาษณ์นักเรียนแต่ละคนเป็นเวลา 45 นาทีขอบคุณ They also had access to high school grades, several aptitude tests, and a 4-page personal statement. The statistical พวกเขา algorithm ยังมี used สิทธิ์ only เข้า a ถึง fraction ผล of การ this เรียนระดับ information, มัธยมศึกษา high ก่อน school ห grades ลาย and แบบ one ทดสอบความถ aptitude นัด test. หลายแบบและคำชี้แจงส่วนตัว4 หน้าอันอริทึมทางสถิติใช้ข้อมูลเพียงเศษเสี้ยวของข้อมูลนี้เกรดมัธยมปลายและแบบทดสอบความถนัด Nevertheless, the formula was more accurate than 11 of the 14 counselors. Meehl reported อย่างไรก็ generally ตามสูต similar รนี้ results แม่น across ยำกว่า a สมาชิก variety ส of ภา other 11 คนจาก forecast 14 outcomes, คน including violations of parole, success in pilot training, and criminal recidivism. มื้ออาหารรายงานผลลัพธ์ที่คล้ายคลึงกันโดยทั่วไปในผลลัพธ์การคาดการณ์อื่นๆที่หลากหลายรวมถึงการละเมิดความสำเร็จในการทันบนในการฝึกนำร่องและการกระทำผิดทางอาญา Not surprisingly, Meehl's book provoked shock and disbelief among clinical psychologists, and the controversy. ไม่น่าแปลกใจเลยที่หนังสืออาหารทำให้เกิดความตกใจและไม่เชื่อในหมู่นักจิตวิทยาคลินิกและการโต้เถียง
It started has engendered a stream of research that is still flowing today, more than p.285 DIRs after มัน its เริ่มต้นจากการ publication. สร้างกระแสการวิจัยที่ยัง The คงไหลอยู่ในปัจจุบันมากกว่า 50 เยติไดอารี่หลังจากการตีพิมพ์ The number of studies reporting comparisons of clinical and statistical predictions has increased to roughly 200, but the score in the contest between algorithms and humans has not changed. จำนวนการศึกษาที่รายงานการเปรียบเทียบการคาดคะเนทางคลินิกและทางสถิติเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 200 แต่คะแนนในการแข่งขันระหว่างอัลกอริทึมกับมนุษย์ไม่เปลี่ยนแปลง About 60% of the studies have shown significantly better accuracy for the algorithms. ผลการศึกษาประมาณ 60% แสดงให้เห็นความแม่นยำที่ดีขึ้นอย่างมากสำหรับอัลกอริทึม The other comparisons scored a draw in accuracy, but a tie is tantamount to a win for the statistical rules, which are normally much less expensive to use than expert judgment. No exception has การ been เปรียบเทียบอื่น convincingly ๆได้คะแนน documented. เสมอกันด้วยความแม่นยำแต่การเสมอกันนั้นเท่ากับการชนะสำหรับกฎทางสถิติซึ่งปกติแล้วจะมีราคาถูกกว่ามากเมื่อเทียบกับการตัดสินของผู้เชี่ยวชาญไม่มีข้อยกเว้นที่ได้รับการบันทึกไว้อย่างน่าเชื่อถือ The range of predicted outcomes has expanded to cover medical variables such as the longevity of cancer patients, the length of hospital stays, the diagnosis of cardiac disease, and the susceptibility of babies to sudden infant death syndrome. ช่วงของผลลัพธ์ที่คาดการณ์ได้ขยายออกไปเพื่อให้ครอบคลุมตัวแปรทางการแพทย์เช่นอายุยืนของผู้ป่วยโรคมะเร็งระยะเวลาพักรักษาตัวในโรงพยาบาลการวินิจฉัยโรคหัวใจและความอ่อนแอของทารกต่อกลุ่มอาการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของทารก Economic measures such as the prospects of success for new businesses, the evaluation of credit risks by banks, and the future career satisfaction of workers. มาตรการทางเศรษฐกิจเช่นโอกาสของความสำเร็จสำหรับธุรกิจใหม่การประเมินความเสี่ยงด้านเครดิตโดยธนาคารและความพึงพอใจในอาชีพในอนาคตของพนักงาน Questions of interest to government agencies, including assessments of the suitability of foster parents, the odds of recidivism among juvenile offenders, and the likelihood of other forms of violent behavior. And miscellaneous คำถามที่ outcomes น่า such สนใจสำหรับหน่วยงานของรัฐรวมถึงการประเมินความเหมาะสมของพ่อแม่อุปถัมภ์โอกาสในการกระทำผิดซ้ำในผู้เยาว์และแนวโน้มที่จะมีพฤติกรรมรุนแรงในรูปแบบอื่นๆและผลเบตาเลตดังกล่าว and miscellaneous outcomes such as the evaluation of scientific presentations, the winners of football games, and the future prices of Bordeaux wine. และผลลัพธ์เบตาเลตเช่นการประเมินการนำเสนอทางวิทยาศาสตร์ผู้ชนะการแข่งขันฟุตบอลและราคาในอนาคตของบก.โดที่ชนะ Each of these domains entails a significant degree of uncertainty and unpredictability. We describe them แต่ละ as โด low เมน validity เหล่านี้มีความ environments. ไม่แน่นอน In และคาด every เดา case, ไม่ได้ในระดับ the ที่มีนัยสำ accuracy คัญ of experts was matched เรา or อธิบายว่า exceeded by a เป็นส simple ภาพแวดล้อมที่ algorithm. มีความถูกต้องต่ำในทุกกรณีความแม่นยำของผู้เชี่ยวชาญถูกจับคู่หรือเกินโดยอัลกอริทึมอย่างง่าย As Meal pointed out with justified pride 30 years after the publication of his book. ตามที่มื้ออาหารชี้ให้เห็นด้วยความภาคภูมิใจอย่างชอบธรรม30 ปีหลังจากการตีพิมพ์หนังสือของเขา There is no controversy in social science which shows such a large body of qualitatively diverse studies coming out so uniformly in the same direction as this one. ไม่มีการโต้เถียงในสังคมศาสตร์ที่แสดงให้เห็นการศึกษาที่หลากหลายเชิงคุณภาพจำนวนมากเช่นนี้ออกมาอย่างสม่ำเสมอในทิศทางเดียวกับการศึกษานี้
There is no controversy in social science which shows such a large body of qualitatively diverse studies coming out so uniformly in the same direction as this one. The Princeton economist and wine lover Orley Ashenfelter has offered a compelling demonstration of the power of simple statistics to outdo world-renowned experts. ออลลี แอชเชนเฟลเทอร์นักเศรษฐศาสตร์และคนรักไวน์ของพรินสตันได้นำเสนอการสาธิตที่น่าสนใจเกี่ยวกับพลังของสถิติง่ายๆเพื่อเอาชนะผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียงระดับโลก Ashenfelter wanted to predict the future value of fine Bordeaux wines from information available in the year they are made. แอชเชนเฟลเทอร์ต้องการทำนายมูลค่าในอนาคตของไวน์บอร์โดชั้นดีจากข้อมูลที่มีอยู่ในปีที่ผลิต The question is important because fine wines take years to reach their peak quality, and the prices of mature wines from the same vineyard vary dramatically across different vintages. คำถามนี้มีความสำคัญเนื่องจากไวน์ชั้นดีต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะได้คุณภาพสูงสุดและราคาของไวน์ที่บ่มจากไร่องุ่นเดียวกันนั้นแตกต่างกันไปตามแต่ละไวน์และไวน์ที่แตกต่างกันอย่างมาก Bottles filled only 12 months apart can differ in value by a factor of 10 or more. An ability to forecast future prices is of substantial value, because investors buy wine, like art, in the anticipation that its value will appreciate. ขวดที่บรรจุห่างกันเพียง 12 เดือนอาจมีมูลค่าแตกต่างกันตั้งแต่ 10 ขึ้นไปความสามารถในการคาดการณ์ราคาในอนาคตนั้นมีค่ามากเนื่องจากนักลงทุนซื้อไวน์เหมือนงานศิลปะโดยคาดหวังว่ามูลค่าของมันจะเพิ่มขึ้น It is generally agreed that the effect of vintage can be due only to variations in the weather during the grape growing season. เป็นที่ตกลงกันโดยทั่วไปว่าผลกระทบของเหล้าองุ่นอาจเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศในช่วงฤดูปลูกองุ่นเท่านั้น The best wines are produced when the summer is warm and dry, which makes the Bordeaux wine industry a likely beneficiary of global warming. The industry is ไวน์ also ที่ดี helped ที่ by สุดผ wet ลิตขึ้น springs, ในฤดูร้ which อน increase และแห้ง quantity ซึ่ง without ทำให้ much อุตสาห effect กรรม on ไวน์บอร์โด quality. มีแนวโน้มว่าจะได้รับประโยชน์จากภาวะโลกร้อนอุตสาหกรรมนี้ยังได้รับความช่วยเหลือจาก Wet Springs ซึ่งเพิ่มปริมาณโดยไม่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพมากนักความหลงไหล Ashenfelter converted that conventional knowledge into a statistical formula that predicts the price of a wine for a particular property and at a particular age by 3 features of the weather. แอชเชนเฟลเทอร์ได้แปลงความรู้แบบเดิมนั้นเป็นสูตรทางสถิติที่คาดการณ์ราคาของไวน์สำหรับสถานที่ให้บริการแห่งหนึ่งโดยเฉพาะและในช่วงอายุหนึ่งด้วยคุณลักษณะ3ประการของสภาพอากาศ The average temperature over the summer growing season, the amount of rain at harvest time, and the total rainfall during the previous winter. His formula provides อุณหภูมิ accurate เฉลี่ยตล price อดฤดู forecasts ปลูก years ใน and ฤดู even ร้อน decades ปริมาณ into the น้ำฝน future. ในช่วงเก็บเกี่ยวและปริมาณน้ำฝนรวมในฤดูหนาวครั้งก่อนสูตรนี้ให้การคาดการณ์ราคาที่แม่นยำหลายปีหรือหลายทศวรรษในอนาคต Indeed, his formula forecasts future prices much more accurately than the current prices of young wines do. This new example สู of ต a รของ meal เขาคาด pattern การณ์ราคาใน challenges อ the นาคตได้ abilities แม่น of the ยำกว่าราคา experts ไว whose น์รุ่นปัจจุบัน opinions help มาก shape the early price. ตัวอย่างใหม่ของรูปแบบมื้ออาหารท้าทายความสามารถของผู้เชี่ยวชาญที่มีความคิดเห็นช่วยกำหนดราคาในช่วงต้น It also challenges economic theory, according to which prices should reflect all the available information, including the weather. Ashenfelter's นอกจากนี้ formula ยัง is ท้าทายทฤษฎี extremely ทาง accurate. เศรษฐ The ศาสตร์ว่า correlation ราคา between คว his รสะท้อน predictions and ถึงข้อมูล actual ที่ prices มีอ is ยู่ทั้งหมด about รวมทั้งสภาพอากาศ 0.90. ด้วย Why? สูตรของแอชเชนเฟลเทอร์นั้นแม่นยำอย่างยิ่งความสัมพันธ์ระหว่างการคาดคะเนและราคาจริงของเขานั้นสูงกว่า 0.90 อะไร Why are experts inferior to algorithms? One reason, ทำไม which ผู้เชี่ยว Neil ชาญถึงด้อย suspected, กว่าอัลกอริทึ is ม that experts try to be clever,
think outside the box, and consider complex combinations of features in making their predictions. เหตุผลหนึ่งที่สงสัยว่ามื้ออาหารคือผู้เชี่ยวชาญพยายามฉลาดคิดนอกกรอบและพิจารณาส่วนผสมที่ซับซ้อนของคุณสมบัติต่างๆในการคาดการณ์ Complexity may work in the odd case, but more often than not it reduces validity. Simple ความซับซ้อน combinations อาจ of ใช้ได้ features ผ are ล better. ในบางกรณีแต่บ่อยครั้ง Several จะลดความถูก studies ต้อง have ลง การผสมผสานคุณสมบัติที่เรียบง่ายจะดีกว่า Several studies have shown that human decision makers are inferior to a prediction formula even when they are given the score suggested by the formula. การศึกษาหลายชิ้นแสดงให้เห็นว่าผู้มีอำนาจตัดสินใจของมนุษย์ด้อยกว่าสูตรการทำนายแม้ว่าพวกเขาจะให้คะแนนตามสูตรที่แนะนำ They feel that they can overrule the formula because they have additional information about the case, but they are wrong more often than not. พวกเขารู้สึกว่าพวกเขาสามารถลบล้างสูตรได้เนื่องจากมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกรณีนี้แต่ไม่ถูกต้องบ่อยกว่าไม่ According to Meal, there are few circumstances under which it is a good idea to substitute judgment for a formula. In a famous thought ตามมื้ออาหารมี experiment, บางสถานการณ์ที่ควรใช้แทนการตัดสินสำหรับสูตรในการทดลองทางความคิดที่มีชื่อเสียง he described a formula that predicts whether a particular person will go to the movies tonight and noted that it is proper to disregard the formula if information is received that the individual broke a leg today. เขาอธิบายสูตรที่ทำนายว่าคนใดคนหนึ่งจะไปดูหนังคืนนี้หรือไม่และตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการเหมาะสมที่จะเพิกเฉยต่อสูตรของข้อมูลที่ได้รับซึ่งแต่ละคนขาหักในวันนี้ The name broken leg rule has stuck. The point, กฎขาหัก of ชื่อติด course, อยู่ is that broken legs are very rare as well as decisive. ประเด็นก็คือขาหักนั้นหายากมากแถมยังแตกหักง่ายอีกด้วย Another reason for the inferiority of expert judgment is that humans are incorrigibly inconsistent in making summary judgments of complex information. When asked to อีกเหตุ evaluate ผล the หนึ่ง same ที่ทำให้การ information ตัดสิน twice, ของผู้เชี่ยวชาญ they ด้อยกว่า frequently คือ give มนุษย์ different ไม่สอด answers. คล้องกันอย่างไม่ถูกต้องในการตัดสินสรุปข้อมูลที่ซับซ้อน เมื่อถูกขอให้ประเมินข้อมูลเดียวกัน2 ครั้งพวกเขามักจะให้คำตอบที่แตกต่างกัน The extent of the inconsistency is often a matter of real concern. Experienced ขอบเขตของ radiologists ความ who ไม่สอดคล้อง evaluate กันมัก chest เป็นเรื่อง X-rays ที่ as น่ากังวล normal or อย่างแท้จริง abnormal contradict themselves 20% of the time when they see the same picture on separate occasions. นักรังสีวิทยาที่มีประสบการณ์ซึ่งประเมินการเอ็กซเรย์ถอดรู้ว่าปกติหรือผิดปกติจะขัดแย้งกับตัวเอง 20% ของเวลาที่พวกเขาเห็นภาพเดียวกันในโอกาสที่ต่างกัน A study of 101 independent auditors who were asked to evaluate the reliability of internal corporate audits revealed a similar degree of inconsistency. การศึกษาผู้ตรวจสอบบริษัท101 คนที่ถูกขอให้ประเมินความน่าเชื่อถือของการตรวจสอบภายในองค์กรพบว่ามีระดับความไม่สอดคล้องกันในระดับเดียวกัน A review of 41 separate studies of the reliability of judgments made by auditors, pathologists, psychologists, organizational managers, and other professionals suggests that this level of inconsistency is typical. การทบทวนการศึกษาแยกจากกัน 41 เรื่องเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของการตัดสินโดยผู้ตรวจประเมินนักพยาธิวิทยานักจิตวิทยาผู้จัดการองค์กรและผู้เชี่ยวชาญอื่นๆชี้ให้เห็นว่าระดับความไม่สอดคล้องกันนี้เป็นเรื่องปกติ Even when a case is re-evaluated within a few แม้ว่าคดีจะได้รับการประเมินใหม่ภายในไม่กี่แห่งก็ตาม minutes. Unreliable judgments cannot be valid predictors of anything. การตัดสินที่ไม่น่าเชื่อถือไม่สามารถเป็นตัวทำนายที่ถูกต้องได้ The widespread inconsistency is probably due to the extreme context dependency of System 1.
We know from ความ studies ไม่ of สอดคล้อง priming กัน that อย่างกว้างขวาง unnoticed อาจเป็น stimuli เพราะ in การ our พึ่งพาบริษ environment ที่ have รุ a นแรงของระบบ substantial ที่ 1 influence on our thoughts and actions. เราทราบจากการศึกษาเกี่ยวกับไพรเมอร์ว่าสิ่งเร้าที่ไม่มีใครสังเกตเห็นในสภาพแวดล้อมของเรามีอิทธิพลอย่างมากต่อความคิดและการกระทำของเรา These influences fluctuate from moment to moment. The brief pleasure อิทธิ of พล a เหล่านี้ cool ผัน breeze ผวน on เป็ a นครั้ง hot ครา day ว may make you slightly more positive and optimistic about whatever you are evaluating at the time. ความยินดีอย่างยิ่งของสายลมเย็นๆในวันที่อากาศร้อนอาจทำให้คุณคิดบวกและมองโลกในแง่ดีขึ้นเล็กน้อยเกี่ยวกับสิ่งที่คุณกำลังประเมินในขณะนั้น The prospects of a convict being granted parole may change significantly during the time that elapses between successive food breaks in the parole judge's schedule. โอกาสที่นักโทษจะได้รับทันบนอาจเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญในช่วงเวลาที่ผ่านไประหว่างการพักรับประทานอาหารที่ต่อเนื่องกันในกำหนดการของผู้พิพากษาทันบน Because you have little direct knowledge of what goes on in your mind, you will never know that you might have made a different judgment or reached a different decision under very slightly different circumstances. เนื่องจากคุณมีความรู้โดยตรงเพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของคุณจะไม่มีทางรู้เลยว่าคุณอาจมีข้อแตกต่างและการตัดสินหรือบรรลุถึงความแตกต่างและการตัดสินใจภายใต้สถานการณ์และสถานการณ์ที่แตกต่างกันเล็กน้อย Formulas do not suffer from such problems. สูตรไม่ประสบปัญหาดังกล่าว Given the same input, they always return the same answer. เมื่อป้อนข้อมูลเดียวกันพวกเขาจะส่งคืนคำตอบเดียวกันเสมอ When predictability is poor, which it is in most of the studies reviewed by Meal and his followers, inconsistency is destructive of any predictive validity. เมื่อความสามารถในการคาดการณ์ต่ำซึ่งอยู่ในการศึกษาส่วนใหญ่ที่ทบทวนโดยมื้ออาหารและผู้ติดตามของเขาความไม่สอดคล้องกันจะทำลายความถูกต้องของการคาดการณ์ The research suggests a surprising conclusion: to maximize predictive accuracy, final decisions should be left to formulas, especially in low validity environments. การวิจัยชี้ให้เห็นข้อสรุปที่น่าประหลาดใจเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการคาดการณ์ให้สูงสุดการตัดสินใจขั้นสุดท้ายควรปล่อยให้เป็นสูตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาพแวดล้อมที่มีความถูกต้องต่ำ In admission decisions for medical schools, for example, the final determination is often made by the faculty members who interview the candidate. ในการตัดสินใจเข้าศึกษาในโรงเรียนแพทย์เช่นการพิจารณาขั้นสุดท้ายมักจะทำโดยคณาจารย์ที่สัมภาษณ์ผู้สมัคร The evidence is fragmentary, but there are solid grounds for a conjecture. Conducting an interview is likely to diminish the accuracy of a selection procedure, if the interviewers also make the final admission decisions. หลักฐานเป็นชิ้นเป็นอันแต่มีเหตุผลที่มั่นคงสำหรับการคาดเดาการสัมภาษณ์มีแนวโน้มที่จะลดความถูกต้องของขั้นตอนการคัดเลือกหากผู้สัมภาษณ์ทำการตัดสินใจรับเข้าเรียนขั้นสุดท้ายด้วย Because interviewers are overconfident in their intuitions, they will assign too much weight to their personal impressions and too little weight to other sources of information, lowering validity. เนื่องจากผู้สัมภาษณ์มีความมั่นใจในสัญชาตญาณมากเกินไปพวกเขาจะกำหนดน้ำหนักให้กับความประทับใจส่วนตัวมากเกินไปและให้น้ำหนักกับแหล่งข้อมูลอื่นน้อยเกินไปทำให้ความถูกต้องลดลง Similarly, the experts who evaluate the quality of immature wine to predict its future have a source of information that almost certainly. ในทำนองเดียวกันผู้เชี่ยวชาญที่ประเมินคุณภาพของไวน์ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเพื่อทำนายอนาคตก็มีแหล่งข้อมูลที่เกือบจะแน่นอน Makes things worse rather than better, they can taste the wine. In addition, ทำให้เรื่อง of แย่ลง course, มากกว่าดีขึ้ even น if พวก they เขา have สา a มารถ good ลิ้มรสไวน์ understanding of the effects of the weather on wine quality, they will not be able to maintain the consistency of a formula. นอกจากนี้แม้ว่าพวกเขา
จะมีความเข้าใจที่ดีเกี่ยวกับผลกระทบของคุณภาพสภาพอากาศออนไลน์แต่พวกเขาจะไม่สามารถรักษาความสอดคล้องของสูตรได้ The most important development in the field since Meal's original work is Robin Dawes's famous article The Robust Beauty of Improper Linear Models in Decision Making. การพัฒนาที่สำคัญที่สุดในสาขาตั้งแต่งานต้นฉบับของอาหารคือบทความที่มีชื่อเสียงของโรบิน ดอสความงามที่แข็งแกร่งของแบบจำลองเชิงเส้นที่ไม่เหมาะสมในการตัดสินใจ The dominant statistical practice in the social sciences is to assign weights to the different predictors by following an algorithm, called multiple regression, that is now built into conventional software. หลักปฏิบัติทางสถิติที่โดดเด่นในสังคมศาสตร์คือการกำหนดน้ำหนักให้กับส่วนต่างและตัวทำนายโดยทำตามอัลกอริทึมที่เรียกว่าการถดถอยพหุคูณซึ่งตอนนี้สร้างไว้ในซอฟต์แวร์ทั่วไป The logic of multiple regression is unassailable. It finds the optimal formula for putting together a weighted combination of the predictors. กลไกของการถดถอยพหุคูณใช้ไม่ได้ค้นหาสูตรที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการรวบรวมชุดค่าผสมที่ถ่วงน้ำหนักของตัวทำนาย However, Dawes observed that the complex statistical algorithm adds little or no value. อย่างไรก็ตามสังเกตว่าอัลกอริทึมทางสถิติที่ซับซ้อนเพิ่มค่าเพียงเล็กน้อยหรือไม่มีเลย One can do just as well by selecting a set of scores that have some validity for predicting the outcome and adjusting the values to make them comparable, by using standard scores or ranks. เราไม่สามารถทำได้เช่นกันโดยการเลือกชุดของคะแนนที่มีความถูกต้องบางอย่างสำหรับการทำนายผลลัพธ์และการปรับค่าเพื่อให้เปรียบเทียบได้โดยใช้คะแนนมาตรฐานหรืออันดับ A formula that combines these predictors with equal weights is likely to be just as accurate in predicting new cases as the multiple regression formula that was optimal in the original sample. More สูตรที่รวมตัวทำนายเหล่านี้ด้วยน้ำหนักที่เท่ากันนั้นน่าจะแม่นยำพอๆกันในการทำนายกรณีใหม่เช่นเดียวกับสูตรการถดถอยพหุคูณที่เหมาะสมที่สุดในตัวอย่างเดิมมากกว่า More recent research went further. Formulas that assign equal weights to all the predictors are often superior, because they are not affected by accidents of sampling. การวิจัยล่าสุดดำเนินต่อไปสูตรที่กำหนดน้ำหนักเท่ากันให้กับตัวทำนายทั้งหมดมักจะเหนือกว่าเพราะไม่ได้รับผลกระทบจากอุบัติเหตุจากการสุ่มตัวอย่าง The surprising success of equal weighting schemes has an important practical implication. It is possible to develop useful algorithms without any prior statistical research. ความสำเร็จอย่างน่าประหลาดใจของแผนการถ่วงน้ำหนักที่เท่ากันมีนัยสำคัญในทางปฏิบัติเป็นไปได้ที่จะพัฒนาอัลกอริทึมที่มีประโยชน์โดยไม่ต้องมีการวิจัยทางสถิติมาก่อน Simple equally weighted formulas based on existing statistics or on common sense are often very good predictors of significant outcomes. In a memorable สูตร example, ง่ายๆที่มีน้ำหนัก Dawes เท่า showed กัน that โดย marital อิงจากสถิ stability ติ is ที่มี well อยู่หรือเรื่อง predicted by ที่ a ไม่ธรรมดา formula. มักผลตัวทำนายที่ดีมากสำหรับผลลัพธ์ที่มีนัยสำคัญในตัวอย่างที่น่าจะจดจำดันลัสแสดงให้เห็นว่าความมั่นคงในการสมรสได้รับการทำนายอย่างดีจากสูตร Frequency of lovemaking minus frequency of quarrels. You don't want your result to be a negative number. ความถี่ของความรักทำให้ความถี่ลบของปะการังคุณไม่ต้องการให้ผลลัพธ์ของคุณเป็นจำนวนลบ The important conclusion from this research is that an algorithm that is constructed on the back of an envelope is often good enough to compete with an optimally weighted formula, and certainly good enough to outdo expert judgment. ข้อสรุปที่สำคัญจากการวิจัยนี้คืออัลกอริทึมที่สร้างขึ้นที่ด้านหลังของซองจดหมายมักจะดีพอที่จะแข่งขันกับสูตรที่ถ่วงน้ำหนักอย่างเหมาะสมที่สุดและแน่นอนว่าดีพอที่จะเอาชนะการตัดสินของผู้เชี่ยวชาญได้ This logic can be applied in many domains, ranging from the selection of stocks by portfolio managers to the choices of medical treatments by doctors or patients.
รายการนี้สามารถนำไปใช้ได้ในหลายโดเมนตั้งแต่การเลือกหุ้นโดยผู้จัดการพอร์ตไปจนถึงตัวเลือกการรักษาพยาบาลโดยแพทย์หรือผู้ป่วย A classic application of this approach is a simple algorithm that has saved the lives of hundreds of thousands of infants. การประยุกต์ใช้วิธีนี้แบบคลาสสิกคืออัลกอริทึมง่ายๆที่ช่วยชีวิตทารกหลายแสนคน Obstetricians had always known that an infant who is not breathing normally within a few minutes of birth is at high risk of brain damage or death. สูติแพทย์ทราบมาโดยตลอดว่าทารกที่ไม่หายใจตามปกติภายในไม่กี่นาทีหลังคลอดมีความเสี่ยงสูงที่สมองจะถูกทำลายหรือเสียชีวิต Until the anesthesiologist Virginia Apgar intervened in 1953, physicians and midwives used their clinical judgment to determine whether a baby was in distress. จนกระทั่งวิสัญญีแพทย์เวอร์จิเนียแอปพาเข้าแทรกแซงในปี 1953 แพทย์และพยาบาลพดุงครรภ์ใช้วิจารณญาณทางคลินิกเพื่อตรวจสอบว่าทารกอยู่ในความทุกข์หรือไม่ Different practitioners focused on different cues. Some watched for ผู้ปฏิ breathing บัติงานที่ problems แตกต่าง while กัน others เน้น monitored ไป how ที่ตั soon ว the ชี้นำ baby ที่แตกต่าง cried. กัน บางคนเฝ้าดูปัญหาการหายใจในขณะที่บางคนสังเกตว่าทารกร้องไห้เร็วแค่ไหน One day over breakfast, a medical resident asked how Dr. Apgar would make a systematic assessment of a newborn. วันหนึ่งหลังรับประทานอาหารเช้าแพทย์คนหนึ่งถามว่าหมอเอกาจะประเมินทารกแรกเกิดอย่างเป็นระบบได้อย่างไร That's easy, she replied. You would do it ง่าย like มากเธอ this. ตอบ Apgar jotted คุณ down จะทำแบบ 5 นี้ variables: heart rate, respiration, reflex, muscle tone, and color, and 3 scores, 0, 1, or 2, depending on the robustness of each. ให้ยามจดตัวแปร5ตัวอัตราการหายใจของหัวใจสะท้อนถึงโทนสีและสีของกล้ามเนื้อและคะแนน3คะแนน0 1หรือ2ขึ้นอยู่กับความทนทานของแต่ละอัน Realizing that she might have made a break cut-through that any delivery room could implement, Apgar began rating infants by this rule 1 minute after they were born. เมื่อตระหนักว่าเธออาจมีความก้าวหน้าที่ห้องคลอดใดๆสามารถทำได้ก่อนจึงเริ่มบุคคลเด็กทารกด้วยกฎนี้1 นาทีหลังจากที่พวกเขาเกิด A baby with a total score of 8 or above was likely to be pink, squirming, crying, grimacing, with a pulse of 100 or more in good shape. ทารกที่มีคะแนนรวม8หรือสูงกว่านั้นมีแนวโน้มที่จะเป็นสีชมพูดิ้นร้องให้หน้าตึงด้วยชีพจร100หรือมากกว่านั้นอยู่ในสภาพดี A baby with a score of 4 or below was probably bluish, flaccid, passive, with a slow or weak pulse in need of immediate. ทารกที่มีคะแนน4หรือต่ำกว่านั้นอาจเป็นสีน้ำเงินที่อ่อนแอและมีชีพจรช้าหรืออ่อนแอซึ่งจำเป็นต้องทำทันที Intervention. Applying การ Apgar's แทรกแซ score, ง the staff in delivery rooms finally had consistent standards for determining which babies were in trouble, and the formula is credited for an important contribution to reducing infant mortality. การใช้คะแนนแอบก่อนในที่สุดเจ้าหน้าที่ในห้องคลอดก็มีมาตรฐานที่สอดคล้องกันในการพิจารณาว่าทารกคนใดมีปัญหาและสูตรนี้ได้รับการยกย่องว่ามีส่วนสำคัญในการลดการเสียชีวิตของทารก The Apgar test is still used every day in every delivery room. การทดสอบแบบก่อนยังคงใช้ทุกวันในห้องคลอดทุกห้อง Atul Gawande's recent A Checklist Manifesto provides many other examples of the virtues of checklists and simple rules. และ2 คนจะให้เวลาล่าสุดกับฉันในวันหนึ่งแถลงการรายการตรวจสอบให้ตัวอย่างอื่นๆมากมายเกี่ยวกับคุณธรรมของรายการตรวจสอบและกฎง่ายๆ The hostility to algorithms from the very outset, clinical psychologists responded to Meal's ideas with hostility and disbelief.
ความเกลียดชังต่ออันอริทะลึ่งตั้งแต่เริ่มแรกนักจิตวิทยาคลินิกตอบสนองต่อแนวคิดเรื่องอาหารด้วยความเกลียดชังและความไม่เชื่อ The hostility to algorithms from the very outset, clinical psychologists responded to Meal's ideas with hostility and disbelief. Clearly, ความเกลียดชังต่ออันอริทะลึ่งตั้งแต่เริ่มแรกนักจิตวิทยาคลินิกตอบสนองต่อแนวคิดเรื่องอาหารด้วยความเกลียดชังและความไม่เชื่อชัดเจน Clearly, they were in the grip of an illusion of skill in terms of their ability to make long-term predictions. On reflection, เห็นได้ชัด it ว่า is พ easy วก to เขา see อยู่ how ใน the กำมือของ illusion ภาพร came วมตา about ของ and ทักษะ easy ใน to แง่ของความสา sympathize มารถ with the ในการทำนาย clinician's ระยะยา rejection ว of Meal's research. ในการตรัสตรองมันง่ายที่จะเห็นว่าภาพลวงตาเกิดขึ้นได้อย่างไรง่ายต่อการเห็นใจกับแพทย์ปฏิเสธการวิจัยอาหาร The statistical evidence of clinical inferiority contradicts clinicians' everyday experience of the quality of their judgments. หลักฐานทางสถิติของความด้อยกว่าทางคลินิกขัดแย้งกับประสบการณ์ในชีวิตประจำวันของแพทย์เกี่ยวกับคุณภาพของการตัดสินของพวกเขา Psychologists who work with patients have many hunches during each therapy session, anticipating how the patient will respond to an intervention, guessing what will happen next. นักจิตวิทยาที่ทำงานกับผู้ป่วยมีลางสังหรณ์มากมายในระหว่างการบำบัดแต่ละครั้งโดยคาดการณ์ว่าผู้ป่วยจะตอบสนองต่อการแทรกแซงอย่างไรโดยคาดเดาว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป Many of these hunches are confirmed, illustrating the reality of clinical skill. ลางสังหรณ์เหล่านี้จำนวนมากได้รับการยืนยันโดยแสดงให้เห็นความเป็นจริงของทักษะทางคลินิก The problem is that the correct judgments involve short-term predictions in the context of the therapeutic interview, a skill in which therapists may have years of practice. ปัญหาคือคำตัดสินที่ถูกต้องเกี่ยวข้องกับการคาดคะเนในระยะสั้นในบริบทของการสัมภาษณ์เพื่อการรักษาซึ่งเป็นทักษะที่นักบำบัดอาจจะต้องฝึกฝนเป็นเวลาหลายปี The tasks at which they fail typically require long-term predictions about the patient's future. งานที่พวกเขาล้มเหลวมักจะต้องมีการคาดการณ์ระยะยาวเกี่ยวกับอนาคตต่อของผู้ป่วย These are much more difficult, even the best formulas do only modestly well, and they are also tasks that the clinicians have never had the opportunity to learn properly. They would have to wait years for feedback. Instead of สิ่งเหล่านี้ยากกว่ามากแม้แต่สูตรที่ดีที่สุดก็ทำได้ดีแค่พอประมาณและเป็นงานที่แพทย์ไม่เคยมีโอกาสเรียนรู้อย่างถูกต้องพวกเขาจะต้องรอหลายปีเพื่อรับข้อเสนอแนะแทนที่จะได้รับ Instead of receiving the instantaneous feedback of the clinical session. แทนที่จะได้รับผลตอบกลับทันทีของเซสชั่นทางคลินิก However, the line between what clinicians can do well and what they cannot do at all well is not obvious, and certainly not obvious to them. They know they are อย่าง skilled, ไรก็ตามเส้น but แบ่ they งระห don't ว่างสิ่งที่แพท necessarily ย์ know สามารถ the ทำได้ดีกับสิ่งที่ boundaries พว of กเขา their skill. ทำไม่ได้เป็นอย่างดีนั้นไม่ชัดเจนและไม่ชัดเจนสำหรับพวกเขาอย่างแน่นอนพวกเขารู้ว่าตนเองมีฝีมือแต่ไม่จำเป็นต้องรู้ขอบเขตของทักษะเสมอไป Boundaries of their skill. Not ขอบเขต surprisingly, ของทักษะของพวก then, เขา the idea that a mechanical combination of a few variables could outperform the subtle complexity of human judgment strikes experienced clinicians as obviously wrong. ไม่น่าแปลกใจเลยที่ความคิดที่ว่าการผสมผสานทางกลไกของตัวแปร 2-3 ตัวอาจมีประสิทธิภาพเหนือกว่าความซับซ้อนที่ละเอียดอ่อนของการตัดสินของมนุษย์ที่โจมตีแพทย์ที่มีประสบการณ์ว่าผิดอย่างเห็นได้ชัด The debate about the virtues of clinical and statistical prediction has always had a moral dimension. การอภิปรายเกี่ยวกับคุณธรรมของการทำนายทางคลินิกและสถิติมีมิติทางศีลธรรมอยู่เสมอ The statistical method, Meal wrote, was criticized by experienced clinicians as mechanical, atomistic, additive, cut and dried, artificial, unreal, arbitrary, incomplete, dead, pedantic, fractionated, trivial, forced, static, superficial, rigid.
การเขียนวิธีการทางสถิติได้รับการวิพากษ์วิจารณ์จากแพทย์ผู้มีประสบการณ์ว่าเป็นเครื่องกลอะตอมิกสารเติมแต่งการตัดและการทำให้แห้งประดิษฐ์ไม่จริงโดยผลการไม่สมบูรณ์ตายตรวจดีแบ่งส่วนเล็กน้อยบังคับคงที่ผิวเผินเข้มงวด sterile, academic, pseudoscientific, and blind. The clinical นักวิ method, ชาการปลอดเชื้อ on วิ the ทยา other ศาสตร์เทียม hand, และคนตา was บอด lauded by its proponents as ในทางกลับกันวิธีการทางคลินิกได้รับการยกย่องจากผู้สนับสนุนว่า dynamic, global, meaningful, holistic, subtle, sympathetic, configural, patterned, organized, rich, deep, genuine, sensitive, sophisticated, real, living, concrete, natural, true to life, and understanding. ไดนามิกสากลองค์รวมที่มีความหมายความเหนอกใจที่ละเอียดอ่อนรูปแบบการกำหนดค่าการจัดระเบียบที่อุดมไปด้วยลึกจริงละเอียดอ่อนคอนกรีตมีชีวิตจริงที่มีความซับซ้อนตามธรรมชาติจริงกับชีวิตและความเข้าใจ This is an attitude we can all recognize. When a human competes with a machine, whether it is John Henry KAHNEMAN on the mountain or the chess genius Garry Kasparov facing off against the computer Deep Blue, our sympathies lie with our fellow human. นี่คือทัศนคติที่เราทุกคนสามารถรับรู้ได้เมื่อมนุษย์แข่งขันกับเครื่องจักรไม่ว่าจะเป็นจอห์นเฮนรี่นักเล่นหมากรุกบนภูเขาหรือแกรรี่แคสปารอฟอัจฉริยะด้านหมากรุกที่กำลังเผชิญหน้ากับคอมพิวเตอร์สีน้ำเงินเข้มความเหนอกใจของเราอยู่กับเพื่อนมนุษย์ของเรา This is นี่คือ the aversion to algorithms making decisions that affect humans is rooted in the strong preference that many people have for the natural over the synthetic or artificial. ความเกลียดชังต่ออันอริทะลึงในการตัดสินใจที่ส่งผลกระทบต่อมนุษย์นั้นมีรากฐานมาจากความชอบอย่างแรงกล้าที่หลายคนมีต่อ RM โดยธรรมชาติมากกว่าแบบสังเคราะห์หรือแบบประดิษฐ์ Asked whether they would rather eat an organic or a commercially grown apple, most people prefer the all-natural one. เมื่อถามว่าพวกเขาต้องการกินแอปเปิ้ลออร์แกนิกหรือแอปเปิ้ลที่ปลูกในเชิงพาณิชย์หรือไม่คนส่วนใหญ่ชอบแอปเปิ้ลจากธรรมชาติทั้งหมด Even after being informed that the two apples taste the same, have identical nutritional value, and are equally healthful, a majority still prefer the organic fruit. แม้หลังจากได้รับแจ้งว่าแอปเปิ้ลทั้งสองมีรสชาติเหมือนกันมีคุณค่าทางโภชนาการเท่ากันและมีประโยชน์เท่าเทียมกันส่วนใหญ่ก็ยังชอบผลไม้ออร์แกนิก Even the producers of beer have found that they can increase sales by putting all natural or no preservatives on the label. แม้แต่ผู้ผลิตเบียร์ก็ยังพบว่าสามารถเพิ่มยอดขายได้โดยใส่สารกันบูดจากธรรมชาติหรือไม่มีสารกันบูดบนฉลาก The deep resistance to the demystification of expertise is illustrated by the reaction of the European wine community to Ashenfelter's formula for predicting the price of Bordeaux wines. การต่อต้านอย่างลึกซึ้งต่อความกระจ่างชัดของความเชี่ยวชาญนั้นแสดงให้เห็นโดยปฏิกิริยาของชุมชนไวน์ยุโรปต่อสูตรของแอชเชนเฟลเทอร์ในการทำนายราคาของไวน์บอร์โด Ashenfelter's formula answered a prayer. One might thus have expected that wine lovers everywhere would be. สูตรของแอชและเฟลเทอร์ตอบคำอธิษฐานอาจมีคนคาดหวังว่าผู้ชื่นชอบไวน์ทุกคนทุกแห่งจะเป็น Grateful to him for demonstrably improving their ability to identify the wines that later would be good. Not so. The response in ขอบ French คุณเขา wine ที่แสดง circles, ให้เห็น wrote อย่าง the ชัด New เจน York ว่า Times, ปรับปรุงความ ranged สามารถ somewhere ในการระบุ between ไวน์ violent ที่ and จะดีในภายหลัง hysterical. ไม่อย่างนั้น การตอบสนองในแวดวงไวน์ฝรั่งเศสเขียนว่านิวยอร์กไทมส์อยู่ในช่วงระหว่างความรุนแรงและการตีโพยตีพาย Ashenfelter reports that one enophile called his findings
เชิญเฟลเธอรายงานว่านักเลงคนหนึ่งเรียกการค้นพบของเขา ludicrous and absurd. Another scoffed, น่าหัวเราะและ it ไร้ is สา like ระ judging movies without actually seeing them. และคนอื่นๆก็ย้อยหยันก็เหมือนการตัดสินหนังโดยไม่ได้ดูจริง The prejudice against algorithms is magnified when the decisions are consequential. ๆและคอติตอลอันอริทึมจะเพิ่มขึ้นเมื่อการตัดสินใจเป็นผลสืบเนื่อง Meal remarked, I do not quite know how to alleviate the horror some clinicians seem to experience when they envisage a treatable case being denied treatment because a blind, mechanical equation misclassifies him. มื้ออาหารตั้งข้อสังเกตฉันไม่ค่อยรู้วิธีบรรเทาความสยดสยองแพทย์บางคนดูเหมือนจะมีประสบการณ์เมื่อพวกเขานึกภาพกรณีที่รักษาได้ถูกปฏิเสธการรักษาเนื่องจากสมการทางคนที่ตาบอดจำแนกเขาผิด In contrast, Meal and other proponents of algorithms have argued strongly that it is unethical to rely on intuitive judgments for important decisions if an algorithm is available that will make fewer mistakes. ในทางตรงกันข้ามมื้ออาหารและผู้เสนอริทึมอื่นๆได้โต้เถียงกันอย่างหนักแน่นว่าการพึ่งพาการตัดสินโดยสัญชาตญาณสำหรับการตัดสินใจที่สำคัญนั้นเป็นเรื่องผิดจรรยาบรรณหากมีอัลกอริทึมที่จะทำผิดพลาดน้อยลง Their rational argument is compelling, but it runs against a stubborn psychological reality. For most people, the cause of a mistake matters. เป็นการโต้แย้งที่มีเหตุผลเป็นสิ่งที่น่าสนใจแต่มันขัดกับความเป็นจริงทางจิตวิทยาที่ดื้อรั้นสำหรับคนส่วนใหญ่เนื่องจากพบข้อผิดพลาด The story of a child dying because an algorithm made a mistake is more poignant than the story of the same tragedy occurring as a result of human error, and the difference in emotional intensity is readily translated into a moral preference. เรื่องราวของเด็กที่กำลังจะตายเพราะอัลกอริทึมที่ทำผิดพลาดนั้นเจ็บปวดกว่าเรื่องราวของโศกนาฏกรรมเดียวกันที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาดของมนุษย์และความแตกต่างของความรุนแรงทางอารมณ์ก็แปลได้ทันทีว่าเป็นความชอบทางศีลธรรม The story of a child. เรื่องของลูก Fortunately, the hostility to algorithms will probably soften as their role in everyday life continues to expand. น่าเสียดายที่ความเป็นปรปักษ์ต่ออัลกอริทึมอาจจะอ่อนลงเมื่อบทบาทในชีวิตประจำวันยังคงขยายตัว Looking for books or music we might enjoy, we appreciate recommendations generated by software. We take it for กำลัง granted มอง that หาหนังสือ decisions หรือ about เพลงที่ credit เราอาจ limits are จะ made ชอบเรา without the ขอ direct ขอบคุณคำแนะ intervention นำ of ที่ any สร้างโดยซอ human ฟต์แวร์ judgment. เราถือเอาว่าการตัดสินใจเกี่ยวกับวงเงินสินเชื่อเกิดขึ้นโดยไม่มีการแทรกแซงโดยตรงจากดุลยพินิจของมนุษย์ We are increasingly exposed to guidelines that have the form of simple algorithms, such as the ratio of good and bad cholesterol levels we should strive to attain. เราเปิดเผยแนวทางที่มีรูปแบบของอัลกอริทึมอย่างง่ายมากขึ้นเรื่อยๆเช่นอัตราส่วนของระดับคอเลสเตอรอลที่ดีและไม่ดีเราควรพยายามบรรลุ The public is now well aware that formulas may do better than humans in some critical decisions in the world of sports, how much a professional team should pay for particular rookie players, or when to punt on fourth down. The expanding list of ตอนนี้สา tasks. ธารณชนรับดีว่าสุดอาจทำได้ดีกว่ามนุษย์ในการตัดสินใจที่สำคัญบาง The public is now well aware that formulas may do better than humans in some critical decisions in the world of sports, how much a professional team should pay for particular rookie players, or when to punt on fourth down. The expanding list of ตอนนี้ tasks. สาธารณชนรับดีว่าสุดอาจ
ทำได้ดีกว่ามนุษย์ในการตัดสินใจที่สำคัญบางอย่างในโลกของกีฬาทีมงานมืออาชีพควรจ่ายเท่าไหร่สำหรับผู้เล่นหน้าใหม่โดยเฉพาะหรือเมื่อต้องเตะอันดับที่ 4 รายการงานที่เพิ่มขึ้นthat are assigned to algorithms should eventually reduce the discomfort that most people feel when they first encounter the pattern of results that Meal described in his disturbing ที่กำหนดให้กับอัลกอริทึมในที่สุดควรลดความรู้สึกไม่สบายที่คนส่วนใหญ่รู้สึกเมื่อพบรูปแบบผลลัพธ์ครั้งแรกมือนั้นอธิบายไว้ในที่รบกวนของเขา Learning from Meal in 1955, as a 21-year-old lieutenant in the Israeli Defense Forces, I was assigned to set up an interview system for the entire army. เมื่อเรียนรู้จากมื้ออาหารในปี 1955 ในฐานะร้อยโทอายุ 21 ปีในกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลฉันได้รับมอบหมายให้จัดตั้งระบบสัมภาษณ์สำหรับกองทัพทั้งหมด If you wonder why such a responsibility would be forced upon someone so young, bear in mind that the state of Israel itself was only 7 years old at the time, all its institutions were under construction, and someone had to build them. หากคุณสงสัยว่าเหตุใดจึงต้องบังคับความรับผิดชอบดังกล่าวให้กับผู้ที่อายุยังน้อยพึงระลึกว่ารัฐอิสราเอลเองนั้นมีอายุเพียง 7 ขวบในขณะนั้นสถาบันทั้งหมดอยู่ในระหว่างการก่อสร้างและต้องมีคนสร้าง Odd as it sounds today, my bachelor's degree in psychology probably qualified me as the best trained psychologist in the army. My direct อย่างที่ supervisor, เห็นในทุกวัน a นี้ป brilliant ริญญาตรี researcher, สาขาจิตวิท had ยา a ของ degree ฉัน in น่าจะมี chemistry. คุณสมบัติให้ฉันเป็นนักจิตวิทยาที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีที่สุดในกองทัพหัวหน้างานโดยตรงของฉันนักวิจัยที่เก่งกาจได้รับปริญญาด้านเคมี An ideal interview routine was already in place when I was given my mission. Every soldier drafted into the army completed a battery of psychometric tests, and each man considered for combat duty was interviewed for an assessment of personality. จากนั้นรูทีนการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ก็พร้อมแล้วเมื่อฉันได้รับภารกิจทหารทุกคนที่ถูกเกณฑ์ทหารเข้ากองทัพได้ทำการทดสอบไซโครเมตริกแบบแบตเตอรี่และแต่ละคนได้รับการพิจารณาเพื่อทำหน้าที่ต่อสู้เพื่อประเมินบุคลิกภาพ The goal was to assign the recruit a score of general fitness for combat and to find the best match of his personality among various branches. เป้าหมายคือการกำหนดคะแนนความฟิตทั่วไปสำหรับการต่อสู้และเพื่อค้นหาบุคลิกภาพที่ตรงกันที่สุดในบรรดาสาขาต่างๆ Infantry, artillery, armor, and so on. The interviewers ทหาร were ราบปืนใหญ่ themselves เกราะ young และอื่น draftees, selected for this assignment by virtue of their high intelligence and interest in dealing with people. Most were women, ผู้สัมภาษณ์เอ who ง were เป็น at รา the ษฎร time อายุน้อย exempt from ที่ได้รับเลื combat อกให้ duty. ทำงานนี้โดยอาศัยความเฉลียวฉลาดและความสนใจในการติดต่อกับผู้คนส่วนใหญ่เป็นสตรีซึ่งในขณะนั้นได้รับการยกเว้นจากหน้าที่การรบดื่ม Trained for a few weeks in how to conduct a 15 to 20-minute interview, they were encouraged to cover a range of topics and to form a general impression of how well the recruit would do in the army. ฝึกฝน 2-3 สัปดาห์เกี่ยวกับวิธีการสัมภาษณ์ 15 ถึง 20 นาทีพวกเขาได้รับการสนับสนุนให้ครอบคลุมหัวข้อต่างๆและสร้างความประทับใจโดยทั่วไปว่าทหารเกณฑ์จะทำได้ดีเพียงใดในกองทัพ Unfortunately, follow-up evaluations had already indicated that this interview procedure was almost useless for predicting the future success of recruits. I was instructed to น่าเสียดาย design an ที่ผลการประ interview เมิน that would ติด be more ตามผล useful ได้ but บ่ง would ชี้แล้วว่าขั้นตอนการสัมภาษณ์นี้แทบไม่มีประโยชน์สำหรับการคาดการณ์ความสำเร็จในอนาคตของการรับสมัครฉันได้รับคำสั่งให้ออกแบบบทสัมภาษณ์ที่จะมีประโยชน์มากกว่าแต่ก็ทำได้ not take more time. I was also told to try out the new interview and to evaluate its accuracy. From the perspective of อย่า a ใช้เวลา serious มากขึ้นฉัน professional, ยังได้รับ I คำสั่ was งให้ no ล more องสัมภาษณ์ใหม่ qualified for the task และ than I ประเมิน was to ความถู build กต้อ a งของ bridge การสัม across ภาษณ์ the ด้วย Amazon.
จากมุมมองของมืออาชีพที่จริงจังฉันไม่มีคุณสมบัติเพียงพอสำหรับงานนี้มากไปกว่าการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแอมเมซอน Fortunately, I had read Paul Meal's little book, which had appeared just a year earlier. I was convinced น่า by เสีย his ดายที่ฉัน argument ได้ that อ่านหนัง simple, สือ Paul Meal's statistical rules ซึ่ง are เพิ่งปรากฏเมื่อ superior 1 to ปีก่อน intuitive clinical judgments. I concluded that ฉัน the เชื่อมั่นในข้อโต้แย้งของเขาว่ากฎทางสถิติง่ายๆดีกว่าการตัดสินทางคลินิกโดยสัญชาตญาณข้าพเจ้าได้ข้อส I รุปว่า concluded that the then current interview had failed at least in part because it allowed the interviewers to do what they found most interesting, which was to learn about the dynamics of the interviewee's mental life. ข้าพเจ้าสรุปว่าการสัมภาษณ์ปัจจุบันในขณะนั้นล้มเหลวอย่างน้อยก็ในส่วนหนึ่งเพราะทำให้ผู้สัมภาษณ์ได้ทำในสิ่งที่พวกเขาสนใจมากที่สุดซึ่งก็คือการเรียนรู้เกี่ยวกับผลวัดของจิตของผู้ถูกสัมภาษณ์ Instead, we should use the limited time at our disposal to obtain as much specific information as possible about the interviewee's life in his normal environment. เราควรใช้เวลาที่จำกัดในการรับข้อมูลที่เฉพาะเจาะจงมากที่สุดเกี่ยวกับชีวิตของผู้ให้สัมภาษณ์ในสภาพแวดล้อมปกติของเขา Another lesson I learned from Meal was that we should abandon the procedure in which the interviewers บทเรียนอีกอย่างที่ฉันเรียนรู้จากมื้ออาหารคือเราควรละทิ้งขั้นตอนที่ผู้สัมภาษณ์ global evaluations of the recruit determine the final decision. Meal's book การประเมิน suggested การ that รับส such มัครทั่วโลก evaluations เป็น should ตัว not กำหนด be การตัดสิน trusted ใจ and ขั้น that สุดท้าย statistical summaries of separately evaluated attributes would achieve higher validity. หนังสืออาหารแนะนำว่าการประเมินดังกล่าวไม่ควรเชื่อถือได้และการสรุปทางสถิติของคุณลักษณะที่ประเมินแยกจากกันจะทำให้มีความถูกต้องสูงขึ้น I decided on a procedure in which the interviewers would evaluate several relevant personality traits and score each separately. ฉันตัดสินใจเกี่ยวกับขั้นตอนที่ผู้สัมภาษณ์จะประเมินลักษณะบุคลิกภาพที่เกี่ยวข้องหลายประการและให้คะแนนแยกกัน The final score of fitness for combat duty would be computed according to a standard formula, with no further input from the interviewers. คะแนนสุดท้ายของความเหมาะสมในการปฏิบัติหน้าที่ในการรบจะคำนวณตามสูตรมาตรฐานโดยไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้สัมภาษณ์ I made up a list of 6 characteristics that appeared relevant to performance in a combat unit, including responsibility, sociability, and ฉันได้จัดทำรายการคุณลักษณะ 6 ประการที่เกี่ยวข้องกับการแสดงในหน่วยรบได้แก่ความรับผิดชอบความเป็นกันเองและ masculine pride. I then ความ composed, ภาคภูมิใจของผู้ for ชาย each trait, a series of factual questions about the individual's life before his enlistment, including the number of different jobs he had held, how regular and punctual he had been in his work or studies. ฉันไม่ได้เขียนคำถามเชิงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับชีวิตของแต่ละคนก่อนเข้ารับการเกณฑ์ทหารในแต่ละลักษณะซึ่งรวมถึงจำนวนงานต่างๆที่เขาเคยทำความไม่สม่ำเสมอและตรงต่อเวลาในการทำงานหรือการเรียนของเขา The frequency of his interactions with friends, and his interest and participation in sports, among others. The idea was to ความถี่ของ evaluate การมี as ปฏิสัมพันธ์ objectively กับ as เพื่อนน้ possible อง how well ๆและ the ความสน recruit ใจ had done on และ each การมีส่วน dimension. ร่วมในกีฬาและอื่น มายมกแนวคิดคือการประเมินอย่างเป็นกลางที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ว่าการรับสมัครในแต่ละมิติทำได้ดีเพียงใด By focusing on standardized, factual questions, I hope to combat the halo effect, where favorable first impressions influence later judgments. โดยการมุ่งเน้นไปที่คำถามข้อเท็จจริงที่เป็นมาตรฐาน ฉันหวังว่าจะต่อสู้กับเอฟเฟกต์เฮโลที่ความประทับใจครั้งแรกที่ดีมีอิทธิพลต่อการตัดสินในภายหลัง As a further precaution against halos, I instructed the interviewers to go through the 6 traits in a fixed sequence, rating each trait on a 5-point scale before going on to the next.
And that was that. เพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อนสำหรับเฮโลสฉันได้สั่งให้ผู้สัมภาษณ์พิจารณาคุณสมบัติทั้ง 6 ในลำดับคงที่โดยให้คะแนนแต่ละลักษณะตามมาตราส่วนจุดเกิด5ก่อนที่จะดำเนินการต่อไปและนั่น I ก็คือ informed the interviewers that they need not concern themselves with the recruit's future adjustment to the military. Their only task was ฉัน to แจ้งผู้สัม elicit ภาษณ์ว่า relevant facts พวก about เขา his ไม่ past จำเป็น and to ต้องกัง use วล that กับการปรับเปลี่ย information น to ทหาร score ในอนา each คต personality dimension. งานเดียวของคุณคือการดึงข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับอดีตของเขาและใช้ข้อมูลนั้นเพื่อให้คะแนนแต่ละมิติบุคลิกภาพ Your function is to provide reliable measurements, I told them. Leave the predictive validity to me, by which I meant the formula that I was going to devise to combine their specific ratings. หน้าที่ของคุณคือการให้การวัดที่เชื่อถือได้ฉันบอกพวกเขาว่าทิ้งความถูกต้องของเคล็ดลับ CREDICOOP ให้ฉันโดยที่ฉันมาถึงสุดที่ฉันจะคิดค้นเพื่อรวมการให้คะแนนเฉพาะของพวกเขา The interviewers came close to mutiny. These bright young people ผู้สั were มภาษณ์เข้ามา displeased ใกล้ to be การกบฏ ordered, by someone hardly older than themselves, to switch off their intuition and focus entirely on boring factual questions. คนหนุ่มสาวที่สดใสเหล่านี้ไม่พอใจที่ถูกสั่งให้โดยคนที่อายุน้อยกว่าพวกเขาให้ปิดสัญชาตญาณและเพ่งความสนใจไปที่คำถามข้อเท็จจริงที่น่าเบื่อ One of them complained, "You are turning us into robots." หนึ่งในนั้นบ่นว่าคุณกำลังทำให้เรากลายเป็นหุ่นยนต์ So I compromised. Carry out the ดังนั้นฉัน interview จึงประนีประนอ exactly ม as instructed, I told them, and when you are done, have your wish, close your eyes, try to imagine the recruit as a soldier, and assign him a score on a scale of 1 to 5. ดำเนินการสัมภาษณ์ตรงตามที่ได้รับคำสั่งฉันบอกพวกเขาและเมื่อคุณทำเสร็จแล้วให้ความปรารถนาของคุณปิดตาลองนึกภาพผู้รับสมัครเป็นทหารและให้คะแนนเขาในระดับ 1-5 Several hundred interviews were conducted by this new method, and a few months later we collected evaluations of the soldiers' performance from the commanding officers of the units to which they had been assigned. วิธีการใหม่นี้ดำเนินการสัมภาษณ์100 ครั้งและไม่กี่เดือนต่อมาเราได้รวบรวมการประเมินผลการปฏิบัติงานของทหารจากผู้บังคับบัญชาของหน่วยที่พวกเขาได้รับมอบหมาย